บนสะพานดิดูบนสะพานดิShimmers and glimmers brightly cascade through undulating waters to unite river and sky as one. เจ้าพระยานุกรบดินทร์ต้นสกุลกัลยาณมิตรพระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตร Here along the river's banks in 1825, เจ้าพระยานุกรบดินทร์ progenitor of the noble Kalyanamit family, donated land and houses surrounding the village of Banbudiji to establish a temple in honor of His Majesty King Rama III, who bestowed the monastery with the title Kalyanamit Temple. ของผู้คนในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช The ebb and flow of the river conveys life through the ages and harkens back to the reign of King Narai the Great. อยุธยากับฝรั่งเศสมีการติดต่อทางการทูตมองสลายด้วยการโจมตีของไทย In 1767, Ayutthaya fell prey to an enemy attack. กองทัพเรือกู้ชาติบุกโจมตีฆ่าศึกกู้อธิปไตยสร้างความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน The Navy saved the kingdom and repelled the marauding enemy. Thus, the country's sovereignty was restored and the land was free again. สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีและพระราชทานนามป้อมประการแห่งนี้ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ Whereupon King Taksin the Great established Thonburi as the kingdom's new capital and bestowed the fortress with the name Vichai Prasit Fort. ปีพุทธศักราช 2436 เกิดเหตุการณ์รศ112 อธิปไตยของชาติถูกรุกราน In 1893, Western powers waged war with Thailand. การต่อสู้กันไปอย่างดุเดือดเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไทยจำต้องเสียดินแดนบางส่วนให้กับข้าศึกทำให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตั้งพระทัยแน่วแน่ในการพัฒนากองทัพเรือไทยให้มีศักยภาพที่สูงส่งเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ The incident caused Thailand to lose some territories to the enemy to retain independence. It was also a turning point for Krom Luang Chumphon Khet Udom Sak, who deemed the development of the royal reflection of Vichai Prasit Fort. วันเวลาของสายน้ำแห่งการต่อสู้ก่อเกิดความสุขสงบและมิตรไมตรีของชนชาวไทย While bygone days of river battles echo the peace, joy and friendliness of the Thai people you have come to know today.